Maneho integral di hubentud y enseñansa ta otro topico cu a trata siman pasa den intercambio entre parlamentonan di Reino. Esaki ta mustra cu ademas di aspectonan di salud y tema intenso di geschillenregeling, e parlamentonan di Reino tin mas asunto di pidi atencion di gobiernonan. Parlamentario pa AVP Marlon Sneek ta sali di e sector di enseñansa y consecuentemente esaki ta loke mas ta yama su atencion. Diferente tema bin dilanti y sigur e programanan cu nos por mira akinan na Aruba cu ta wordo haci pa por garantisa di por yuda e hoben ey cu pa un of otro motibo a cay den for di e sistema escolar. Nos tambe mester bisa tin programanan cu ta zorg pa nos tin no solamente esnan cu a cay afo pero esnan cu ta den e sistema ainda y purba di mehorá e sistema pa asina nos por tin garantia ku nan ta keda den e sistema eskolar tambe. Ta den e Komishon Permanente di Staten ku ta monitor diferente proyekto den e sektor aki. Un asuntu ku semper ta riba agenda di IPKO, adishonal na asuntunan di hubentut. Tambe nos a yega na akuerdonan di sierto leinan i prosesonan ku mester tuma lugá pa loke ta derechonan di mucha. Sigur mester bisa despues ku e rapòrt di UNICEF a sali, tabata tin diferente proyektonan akinan na Aruba, entre otro un integrale jeugdbeleid, pero awor akinan nos ke bai mira un tiki mas den kontenido kon e integrale jeugdbeleid aki ta funshonando. Nos sa cu tin en todo caso e proyecto cu reclassering a cuminsa tambe cu ta duna e hoben un chance ora cu e bin den contacto cu husticia pa prome bes duna un chance cu e por sigui desaroya su mes bek, no directamente e ta haya un celstraf pero e ta haya e oportunidad di entre otro caba su estudio, sigui un estudio, forma su mes pa asina e por ta parti di e sociedad aki cu cada un di nos ta spera di dje tambe.